Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 9 Mars. Bonswar, nou demar bilten avek bann gran tit. Lapolis in konfirmen ki Alex Zelim, ki aze 48 an e ki sorti distrik Cascade, i sa Seselwa ki'n ganny arete ansanm avek set lezot Iranyen lo en bato ki ti annan en gran kargezon drog lo la dan lanmer Arabi. Lasanble in ganny dir ki lekonomi Sesel pou definitivman ganny afekte avek sa lager ki pe kontinyen Ikrenn. Reprezantan diferan sekter gouvernman e prive lo Mahé, Praslin e La Digue in dakor pou annan plis aksyon pou adres bann ka vol lo bann touris e osi tapaz lanmizik ki osi afekte lendistri tourizm. Touzour dan nouvel, trwa dimoun i an detansyon lapolis apre en komosyon ki'n arive kot kordgard Port Glaud bomaten. Prezidan Ramkalawan in akeyir en manm parlman Franse e sarze dafer Zaponnen ki'n fer son vizit adye. En nouvo lorganizasyon apele Virtuous Women Seychelles ki pe ofer plizyer servis bann madanm dan lasosyete in ofisyelman ouver. Annou swiv bann detay sa bilten aprezan. Lapolis in konfirmen ki Alex Zelim, aze 48 an e ki sorti dan distrik Cascade, i sa Seselwa ki'n ganny arete ansanm avek set lezot Iranyen lo en bato ki ti annan en gran kargezon drog lo la dan lanmer Arabi dan nordwes Losean Endyen. Se sit web Arab News ki'n pibliy sa larestasyon fer par lotorite Pakistane ki'n dir ki Zelim ansanm avek set Iranyen ti ganny arete lo en bato avek anviron 658 kilo drog ki'n estimen i annan en valer 33.7 milyon dolar. E sa larestasyon in fer dan en loperasyon konzwent baze lo lentelizans par lotorite sekirite maritim Pakistan e osi ladwann sa pei. SBC in rod plis lenformasyon avek lapolis lo si Alex Zelim ti'n raporte manke, me lapolis pa'n kapab konfirm sa, an dizan ki lanket pe kontinyen e ki pou kominik plis lenformasyon anmezir ki zot resevwar. Si pei i kontinyen avek lapros enport sa ki vreman enportan, rezerv deviz etranzer pei i a tenir 15 mwan. Me Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i azoute ki sa pou osi depan lo pri karbiran ki pe kontinyen ogmante. I ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal yer, apre ki Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, ti'n fer en deklarasyon lo lenpak lager Ikrenn lo lekonomi Sesel. Minis Hassan ti eksplike ki'n annan rankont ant reprezantan Departman Tourizm, Labank Santral, SEYPEC, STC, SIB e Minister Finans li menm, kot zot in soulinny diferan senaryo dan en papye ki zot in prezant avek Konsey Minis boner sa mwan. Pri komodite, ki swa manze, karbiran e menm langre pour sekter lagrikiltir lo nivo mondyal pou monte, ki an retour pou pous pri tou komodite isi pli o. Lenflasyon pou ogmante. Pri transportasyon ki depi COVID in monte, i riske mont ankor. Lensertitid akoz sa kriz i kapab dekouraz dimoun pour vwayaze. Pou annan lenteripsyon dan vwayaz akoz pri tiket avyon pou osi ogmante anvi pri karbiran ki li osi pe monte, pe monte menm. Serten lenvestisman Ris isi i kapab ganny afekte anvi sanksyon ekonomik ek finansyel. Akoz sa ban enpoze lo serten labank Ris pour servi sistenm peyman nimerik SWIFT, peyman par kart par bann Ris ki isi pou kapab ganny bloke. Sa sitiasyon i agrav plis ankor la ki Visa ek Mastercard in cancel zot loperasyon Larisi. I ti lans lapel dan sa moman ensertitid pour mentenir lape e stabilite. Parey pandemik COVID-19 in montre nou, lensertitid dan lemonn i vedir konman en pei nou bezwen pare pour depan plis lo nou lekor. Pour nou pti pei Sesel, linite ek stabilite i primordyal. Alor, mon oule fer en lapel avek tou Seselwa pour nou ini dan sa moman ki nou pei e lemonn pe pas atraver e annou kontinyen viv dan lespwar ki en zour sitiasyon lemonn e dan nou lavi personnel ava retourn normal. Parmi plizyer kestyon ki ti leve, tel ki pour manm elekte Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ti pozisyon rezerv deviz etranzer pei. Si pei i le enport tou sa ki i oule, ozordi ek sa rezerv ki nou annan, i kouver nou 4 mwan. Me nou, Labank Santral, parey zot okouran, 2020, nou ti pran en lot lapros ki, an vi lensertitid dan lemonn, pei bezwen enport sa ki enportan. E la nou koz. Se touris, parey nou konnen, i en lendistri ki frazil. Be definitivman nou, aplikasyon lalwa i bezwen vin en pti pe pli, konmsi bezwen met li pli an viger, en pti pe pli serye, e sa mon pe koz dan tou seksyon, akoz nou pa'n mal fer etabli sa bon rapor avek, si ou le, lakour, kot konman i ariv bann lofans kont bann touris, nou annan en landrwa kot nou kontakte e nou fer sir ki nou fast track sa bann case. I annan sa Beach Control Act, kot i dir ki pour bann dimoun ki anvi met bann pti stall, bann kiosk obor lans pour zot vann serten prodwi ou servis, zot bezwen demann permisyon avek Komisyoner Lapolis. Eski sa pe ganny fer? Sa i la li. Me selman ou bezwen fer sir ki ou vwar byen sa bann request ki pe ganny fer, akoz nou bezwen serye, akoz parey mon'n dir, lendistri touris i vreman sansib, i frazil, e ou bezwen konnen sa bann dimoun ki pe demann sa bann permisyon, si zot pe comply avek sa bann regilasyon, sa bann keksoz neseser ki zot bezwen pran kont, akoz lasante i enportan ladan. Vi ki nou konnen sa bann kiosk i ilegal, akoz ki nou les li ariv sa kantite pour nou kapab ozordi vin pran aksyon or vin diskit lo sa size? Wi, sa i parey nou fek pe dir taler, konmsi ou a dir ou'n larg lisyen, apre ou tay deryer lisyen. Nou bezwen annan sa konsiltasyon avan, fer sir ki keksoz i an plas avan nou fer sorti nenport ki lalwa. I mean, si law enforcement, parey lapolis ki enn parmi, i pou form parti dan enforcement sa bann lalwa, then lapolis i bezwen ganny konsilte at a very early stage pour fer sir ki on board e i annan en input dan sa bann lalwa. E la nou konnen pour dir ler i a sorti kot nou pou morde, nou morde, nou mord for, ou konpran, nou pa zis zape. Avek bi pour amelyor standar bann prodwi e servis ki touris pe aste lo lans, i annan travay ki pe ganny fer pour entrodwir kondisyon pour bann dimoun kapab fer sa bann aktivite ki parfwa i koz bann problenm krim, salte dan lanvironnman e osi nwizans pour bann dimoun ki servi sa landrwa. Pa tou ki ti la ki ti agree avek sa linisyativ. Tourism i en prodwi. E kliyan li regard son prodwi, li regard Maldiv, Moris, e ler i regard Sesel, i swazir Sesel pour serten keksoz ek serten rezon. Se zot devwar gouvernman pour delivre sa prodwi. E se sa rezon nou'n met enn de bann pwen for, parski kiosk lo lans i pa en prodwi ki gouvernman pe vann deor. Desizyon nou pa kapab pran ozordi, i annan bokou konsiltasyon ankor pour fer, pour fer sir ki sa ki nou framework ki nou pe come out avek la, i satisfer maksimonm dimoun. Pa pou satisfer tou, sa nou agree, me selman i pe ganny fer, so travay bezwen ganny fer osi. Sa rankont in osi agree lo lezot plan daksyon pour Departman Tourizm ranforsi son mesaz e konsey pour bann touris e letablisman touristik vin pli vizilan e pran plis prekosyon. Sa rankont ti fer kot Sant Konferans STC e i ekspekte en aktivite tou le 3 mwan. Trwa dimoun in ganny arete, parmi en ansyen zofisye lapolis, apre en komosyon ki'n arive kot kordgard Port Glaud bomaten. Sa lensidan in arive apre ki en konplenan zonm ti'n fer serten rapor kont en lot zonm kot sa kordgard. Sa de zonm in ganny arete ansanm avek en madanm. Zis konman sa msye in fini met son konplent, in proceed, in ale, in al lo propriyete sa dimoun. E letan in ariv lo propriyete sa dimoun, in domaz propriyete sa dimoun laba. Oke, an referans avek sa konplent ki li ti'n mete kot stasyon Port Glaud. E ler in fini andomaz propriyete kot sa dimoun, in retourn la kot stasyon, e sa lot parti osi ki son propriyete in ganny andomaze, in raport son lekor la kot kordgard Anse Boileau, e from there i annan en komosyon ki'n arive. E ler komosyon in kapab ganny mete anba kontrol dan kordgard, sa dimoun ki son propriyete ti ganny andomaze, in sorti deor li osi, vi ki sa msye ti'n park son loto devan kordgard, in andomaz propriyete sa msye. OK, an servan zouti ki'n tire dan loto sa msye. E from there, lapolis in bezwen entervenir, in bezwen fer serten arestasyon ki relye avek sa lensidan. E pour lenstan, lapolis pe investigate sa case e nou pe fer prosedir pour nou fer sa bann dimoun pas devan lakour as soon as ki practicable pour nou. Nou reakte pli vit posib ki nou kapab. Nou ganny lasistans avek plizyer stasyon ki nou annan la. Petet sa menm dimoun in kapab konstate ki nou ti annan en pe zofisye lapolis la. Pour lenstan, lapolis i annan li de msye avek en madanm an detansyon. I annan dimoun ki'n ganny arete ki bann ex-police officers. Eski annan okenn dimoun ki'n ganny dimal pandan sa lensidan? Pa bann dimal sever. Ki mesaz ou anvoye la pour manm piblik konsernan bann keksoz la ki pe arive? Manm piblik i bezwen konpran pour dir ki once ki nou vini nou met en konplent kot lapolis, zot pou bezwen entrust lapolis avek zot konplent, pa pour nou pran lalwa dan nou lanmen, OK? Me zot bezwen les sa process deroule, kot nou lapolis nou entervenir, e tou dimoun ki fer son konplent kot stasyon, nou lapolis, i nou lobligasyon, OK, pour nou reakte lo zot konplent. So, zot pou bezwen annan sa pti gin konfyans dan lapolis pour fer son travay e pour nou kapab ganny en rezilta, pour evite annan sitiasyon parey ki'n arive ozordi ankor. E mon anvi fer sorti osi ki lapolis pe tret sa ka vreman serye pour fer sir pour dir ki en lensidan parey i pa repete, e sa ki'n arive osi, nou pou fer sir pour dir ki i ganny son full merit devan lalwa. En zonm 34 an ki reste Rivière Anglaise in ganny anmennen ankour ozordi konman sispe dan en lensidan pour esey vol en koup etranze lo trail Anse Major Merkredi pase. Ziz in rimann li pour 10 zour. Lapolis i dir ki antretan i pe kontinyen son lanket dan sa ka. Lapolis ti aret sa sispe yer bomaten Bel Ombre. Nou kontinyen avek nouvel. Pandan wikenn ki'n pase, in annan bokou prezans gard lo semen La Digue. Bokou bann Digwa pe demande akoz sa, e osi akoz zot pe ganny dir pour kontinyen met mask dan landrwa piblik. Responsab stasyon lapolis La Digue in dir ki zot prezans i pou fer sir ki tou bann dimoun pe kontinyen swiv bann protokol lasante ki an plas. Pandan en lazournen normal lo La Digue, bann dimoun pe fer zot tranzaksyon labitid. Nou ti remark prezans gard lo semen ki pa ti en keksoz labitid. Zot ti pe fer patrol e osi koz avek bann viziter ki pa ti dan zot mask. Pour serten Digwa, sa ti paret drol. En keksoz ki mon ti remarke semenn pase, spesyalman Vandredi, ki ler mon ti pe drive lo semen, kot mon ganny arete pour lapolis fer son bann travay routine, ki sa i normal. Be dan sa bann menm letan, mon ti war kot bann gard pe dir avek bann kliyan ki pe pase dan semen met mask, en keksoz ki pour mwan ti drol, akoz son lavey, Minister Lasante ti'n fini dir pour dir mask i pa obligatwar parey bann landrwa ouver, i normal, OK, ou pe al dan en laboutik, ou pou met ou mask, ou dan ta dimoun ou met ou mask, be pour mwan sa ti en pe drol. E menm ti annan en kantite prezans gard lo sa zil. E ou menm, zot in aret ou pour ou met ou mask? Personnelman, non, zot in aret mwan, zot travay routine pour tyek transpor. Mwan, lo La Digue, mwan, keksoz ki en pe drol. Vi ki ler ZDO i montre lo televizyon, in dir konmkwa ki mostly keksoz in large, eksepte mask, en landrwa responsab, landrwa pour nou met mask. Me selman, Vandredi, ler nou gete, in debark en ta gard lo sa zil. Ler ou pe gete, ou pas lo semen, tou gard pe aret kliyan, pe aret dimoun, pe met mask. Mwan, pour mwan, si mon byen konpran, in dir, mask i la fodre mete, me selman landrwa ki annan group. Ou pa kapab aret kliyan pe marse, ou bisiklet, ou aret li, ou dir li met son mask. OK? Mwan, dan en transpor, ou pa aret mwan, ou dir mwan met mon mask. Mon pa war li lozik. Si zot pe met keksoz ki normal, lalwa ki byen, i OK ek sa nou. OK, me selman pa zis ler ozordi ki video i large, ki ozordi ou war tou gard lo zil. Ti annan COVID lo zil. Nou pa ti war gard koumsa. Nou ti marse lib. Responsab stasyon lapolis La Digue, Sirentandan Jerry Stephen, i koz lo sa sitiasyon. Parey ou konnen, nou dir large, parey dir large, e ler i dir large, nou tou nou konn nou Seselwa, ki zot kapab fer, konpran? Nou bliy net nou responsabilite e nou fer nenport kwa. So, lespri sa bann zofisye pour mont lo zil, se zisteman pour donn en koudmen, nou isi, pour nenport kwa keksoz ki kapab sirmonte. Ti pou annan aktivite, ti pou annan show, e tou sa la dan lespri petet pou annan en bon pe problenm. So, lapolis in prepar li pour bann evantyalite ki kapab vini. Sirentandan Dufresne in osi eklersi konsern lo bann dimoun ki mont bisiklet ki pa neseserman bezwen dan zot mask. I dir ou koumsa letan ou taye, ou pa sipoze met mask akoz ou pe fer legzersis. Ou konpran mwan sa? Sa bann dimoun i vini dan en group, zot tou dan en group ansanm. Sa bann dimoun i lo bisiklet, zot still dan zot group ansanm, zot pe sort travel from one point to another. Ou konpran mwan? So, la, vreman, i annan, ankor enn fwa, i vin sa teknikalite ladan. Me as soon ki zot arete, kot laboutik, zot arete, zot sot ater, zot pe devret pe met zot mask. Ou konpran? Akoz la ou pe pas o bor, ou pas o bor zot, ou pou debout la, ou osi ou pe antre dan menm laboutik ek zot, zot devret pe met zot mask. Se ankor nou, tou fodre nou konn nou responsabilite, e sa i serye. OK, akoz si nou pa konn nou responsabilite, natirelman, i pou anmenn problenm. E touzour lo La Digue, konstriksyon lopital lo sa zil in demare. Se kontrakter ki pe fer sa proze, GICC, in ofisyelman pran kontrol sa sit e bann travay preparatwar in konmanse yer. Travay ki pe ganny fer lo sa se met baraz e fer demarkasyon kote bann diferan fasilite pou ete dan sa lopital. Sa nouvo lopital pou konstri obor L'Union Estate e pou en fasilite o nivo avek ward, fasilite X-ray, dantis, ultrasound, fasilite pou disan, osi byen ki lasal loperasyon pou bann pti lentervansyon, laboratwar, maternite, farmasi e fasilite pou zanfan, parmi lezot. Konstriksyon sa lopital i atraver en donasyon apepre 4 milyon dolar sorti kot gouvernman Lemira Arab Ini e Fon Lopital La Digue. Lo lapar gouvernman, Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim satisfaksyon ki malgre serten lobstak, konstriksyon sa lopital in aprezan konmanse e i swete ki travay i progrese vitman dapre plan pou asire ki kominote La Digue i benefisye avek en fasilite lasante modern. Konman parti son repons nasyonal anver difikilte ekonomik ki pei pe fer fas avek, Konsey Minis in dan son rankont ozordi aprouv plizyer mezir ki annan pou bi siport bann sitwayen ki pli vilnerab. Parmi, i annan pou fer avek lasistans ki bann dimoun i gannyen atraver Lazans Proteksyon Sosyal e osi kontribisyon anver fon pansyon, parmi lezot. Konsey Minis i propoze ki Bord Fon Pansyon i konsider ogmant kontribisyon anplwaye dan fon pansyon par selman 1%, tandis ki anplwayer, li, son kontribisyon pou ogmant par 2%. Konsey Minis in osi propoze ki Bord Fon Pansyon i konsider fer desann lakantite pansyon maksimum ki en dimoun i kapab gannyen sorti 75 pou vin 50 000 roupi. In osi donn son laprouvasyon pour ki progranm sipor pour bann sitwayen, part rental, i ganny revwar, sa pou pran an konsiderasyon bann difikilte ki serten fanmir pe fer fas avek. Konman parti son konsep baze lo lazistis sosyal, Konsey Minis in osi tonm dakor ki benefis retret i devret konsantre lo bann sitwayen ki ganny en pansyon pli ba e i demande ki sistenm benefis retret i ganny revwar e fer dan en fason ki sa benefis i konsantre lo bann dimoun ki dan bezwen. Konsey Minis in osi ganny enformen ki ankor 300 fanmir pou benefisye, kot zot pa pou peye pour sa premye 200 unit elektrisite ki zot servi lo zot bil. Konsey Minis in osi demande ki servis welfare i akseler prosedir laplikasyon pour fer sir ki son bann kliyan i resevwar en larepons dan en dele letan apropriye. In osi demande ki apartir le 1 Avril, alokasyon welfare dapre bann pwen ki servi i osi ganny revwar. Konsey Minis in osi lans lapel avek bann departman gouvernman ek lazans pour pran bann mezir pour redwir kou e depans ki pa neseser. E dan son sesyon ozordi, Konsey Minis in osi konsider plizyer lezot size e osi polisi ki nou pou rod plis detay lo la avek bann lotorite konsernen. Manm Lasanble Nasyonal Lafrans, Monica Michel-Brassard, in rann en vizit kourtwazi kot Prezidan Ramkalawan yer apremidi. Madanm Brassard in ne e grandi Sesel e in pli tar al reste Lafrans, kot in okip plizyer pozisyon avan ki i ti ganny elekte manm Parlman Franse. In dekrir son rankont avek Prezidan konman emosyonnel e friktye. Extrêmement honorée d'être accueillis par le président. Nous avons eu un long échange, hein, puisque le rendez-vous était à 13h30. Des sujets très intéressants aussi ont été abordés. Et vous savez que je suis à l'Assemblée nationale la présidente du groupe d'amitié France-Seychelles. Et avec l'ambassade des Seychelles à Paris, pendant ces presque 5 années, nous avons beaucoup travaillé pour que ce groupe d'amitié, qui compte plusieurs députés d'ailleurs, pour que ce groupe d'amitié puisse porter des dossiers et faire en sorte, ben, qu'il y ait vraiment de l'échange entre nos deux pays. Nous avons eu l'occasion d'avoir, malheureusement en raison de Covid, ça a été en visioconférence, mais ça a été aussi intéressant d'avoir des échanges avec le président de l'Assemblée nationale, hein, le speaker de l'Assemblée des Seychelles. Et là aussi, je pense que nous avons des choses à faire en matière de coopération entre assemblées nationales. Donc en tout cas, je suis particulièrement honorée de pouvoir occuper cette fonction, si je puis dire, et tout en étant en France, à l'Assemblée nationale française, mais aussi œuvrer à une bonne coopération entre nos pays. Que les Seychelloises, eh ben, s'engagent dans leur vie avec fougue et avec envie de réussir et porter à bout de bras ce qu'elles ont apporté en termes personnels et professionnels. Nous avons la chance, nous les femmes, de pouvoir être multitâches, de pouvoir faire plein de choses. Et alors, je leur souhaite pleine réussite dans toutes ces choses qui sont à faire. Un petit mot, si vous permettez. Ma maman aura demain 91 ans. Donc, un très joyeux anniversaire à Octavie. Sarze Dafer sortan Zapone, Anbasader Makoto Tominaga, in dir in apresye rankont ki in fer avek Prezidan. I dir ki pandan son manda isi, in fer son mye pour amelyor relasyon ant Sesel e Zapon e i reste pozitiv ki le de pei pou kontinyen kolabore dan lezot domenn dan lefitir. After having served here in Seychelles for a little bit more than 3 years, after establishment of Japanese new embassy, I have been working always with enthusiasm with the government of your country. And then I'm not only myself, and we are confident that we will be able to enhance the already existing good relationship between our two countries. And what's the outcome of your visit to the president? Very fruitful. And then president told me, now it's your turn to go back to Japan, but you are already a Seychellois. Everybody knows you, so you are already got, you know, to some extent, and got Seychellois nationality, but I'm sure that your country is my second home. Yes. Biro Prezidan in konfirm lapwentman Jitesh Shah konman Sef Egzekitif nouvo Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA. Son lapwentman in pran lefe depi le 1er Mars sa lannen. E Msye Shah ti tou resaman Sekreter Prensipal par enterim pour Lenfrastriktir dan Minister Later ek Lakaz. E Biro Prezidan in osi konfirm bann manm komite enterministeryel ki pou sirvey travay Lazans Lenfrastriktir. Sa i an akor avek seksyon 7 dan lalwa SIA 2021. Chairman sa komite enterministeryel pour Lazans Lenfrastriktir i Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, e son Vis Chairman i Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert. Lezot manm sa komite i Madanm Muriel Morgan, ki Sekreter Prensipal pour Later, i Msye Lenny Palit, ki Direkter Zeneral pour Planifikasyon Ekonomik, i Msye Jude Comettant, ki Direkter pour Finans, i Msye George Tachet, ki Konseye Prensipal pour Leta, i Msye Parinda Herat, ki Sef Egzekitif SLTA, i Msye Mervyn Padayachy, ki en manm sekter prive. E konman Sef Egzekitif sa lazans, i Msye Jitesh Shah pou en manm sa komite li osi, me i pa pou kapab vote dan okenn desizyon ki sa komite i pran. E i pou osi servi konman sekreter sa komite. En nouvo lorganizasyon apele Virtuous Women Seychelles ki pe ofer plizyer servis tel ki donn konsey bann madanm dan lasosyete, in ofisyelman ouver Sanmdi pase. Fondater, chairman sa lorganizasyon, Paster Linda Elizabeth, i dir se atraver en vizyon ki i ti gannyen ki in deside pour form Virtuous Women Seychelles. Prezidan Ramkalawan e First Lady Linda Ramkalawan ti parmi bann envite kot lansman sa lorganizasyon ki ti fer kot legliz Pentecost Riverside, Bel Eau. Madanm Felicia Lafortune i koz lo benefis ki i dir Virtuous Women Seychelles in anmennen dan son lavi dan sa anviron en an ki in en manm. Pour bann madanm ki annan diferan problenm sosyal, fizik, spirityel, ouswa bann ki bezwen zis en konsey e dyalog pour amelyor zot sitiasyon, Virtuous Women Seychelles i zisteman la pour zot. Mon ti'n ganny diagnose avek en tumor ki mon ti pe ale vini kot dokter pandan 6 an. Mon ti'n fer al dan diferan group lapriyer, mon ti'n al menm overseas, fer de trwa check-up, me still mon pa ti war mon solisyon. Ou a krwar mon ti'n konmans depress, mon ti'n konmans perdi lespwar. Me ler mon ti tann sa bann parol, ou a krwar konmsi annan keksoz konmsi ki ti relye avek mon maladi. Prezan, ti annan en sister ki mon ti byen avek, mon call li. Mon dir, "Sister," mon dir, "mon'n ganny en devosyon ozordi." Mon dir, "Sorti kot en Paster Linda." Mon dir, "Be konmsi sa bann parol ki pe dir, sa bann mo, ou a krwar konmsi in tous mwan en kantite, ou a krwar konmsi annan keksoz ki relye avek mon problenm lasante." Konmsi mon pli gran blessing, mon pou kapab dir, mon pli gran benefis, mon kapab dir, se sa maladi, mon ti'n debout lo son solisyon. Ti annan 2 zour avan ki mon ti'n ganny mon dernyen apwentman, ti le 22 Fevriye, pour mon al kot dokter. Mon ti met devan paster, paster ti dir mwan, "Sister, ale, sa fwa si ou pa pou plere ler ou vini. Dokter pou release ou." Prezan i ti zwenn ansanm avek bann sisters, nou ti priye. Lapriyer ti for, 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 for. Li menm li pase avek bann sisters ansanm, priye, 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 priye. Nou pa ti regarde kote nou pe priye, nou pa ti regarde ki ler nou pe priye, konmsi lapriyer ti entansif, lapriyer ti for menm. Mon'n ale kot dokter, ler mon'n ale, mon ti sipoze nonm mwan ankor loperasyon, akoz zot in nonm mwan loperasyon a kat repriz. Tou le kat repriz mon ti refize. Sa zour, loperasyon pa mont ditou. Mon ti due en CT scan, scan pa mont ditou. Dokter fer tou mon tes, apre i get mwan, i dir mwan, "Ale manmi." I dir, "Mon pa pou larg ou deswit, mon pou donn ou en pti latizann, apre mon pou kontinyen monitor ou, dan 3 mwan ou a pase." Fer mon rapor, wow! I praise God. Mon ti sorti laba avek en rapor merveye, mon kapab dir. Konmsi mon pa ti ekspekte sa rapor, mon krwar Bondye menm ki ti'n fer sa rapor pour mwan. Apre, sa ki mon kontan, konmsi dan sa tim, i annan sa linite, konmsi sa lanmour, konmsi sa bann dimoun, konmsi nou tou nou donn lafeksyon, nou donn sipor, nou donn lankourazman kanmarad. Paster Linda Elizabeth i fondater e chairman Virtuous Women Seychelles. Nou rankontre kantite madanm. Nou counsel bann madanm, nou priye ek bann madanm, nou vizit bann madanm, nou ed zot socially, spiritually, menm nou al vizit zot parfwa, ou ganny bann call ki dir ou tel dimoun, zot dan difikilte. Nou ale, nou al vizit zot, e vre nou vwar pour dir zot dan bann sitiasyon. So ki nou fer, nou ed zot. Nou ed zot e parey nou konnen, dan Sesel, anyway, partou dan lemonn, problenm i bokou. E Sesel, bann madanm i bokou, bokou dan difikilte. Konmsi bann madanm ki ou rankontre toulezour, i enkrwayab. Problenm sosyal, problenm finans, tou sort kalite difikilte. Be nou, this is what we are there for. Konmsi nou ed bann madanm pour zot kapab konn zot purpose dan lavi. Akoz i annan kantite bann madanm ki letan ou pe regard zot, zot bite, zot bite akoz zot pa konn zot purpose. So, as nou minister avek zot, as nou counsel zot, zot vreman come to their senses, zot vreman vini, e la ou war zot, en kantite in ganny delivre, en kantite ki'n ganny geri, en kantite ki ou war zot in refer zot lavi. Paster Elizabeth i dir apard bann manm Virtuous Women Seychelles, i osi akey bann msye. Nou annan en kantite bann msye ki nou pe minister avek. Annefe, annan bann msye ki'n ganny delivre, bann msye ki malad, zot in ganny zot gerizon. E i annan bann msye ki vini avek zot madanm. I ouver pour tou. Dan Sanmdi bomaten nou zwenn pour en morning glory. E bann dimoun ki vini, se dimoun dan tou sort kalite denomination, Katolik, Anglikan, you name it. So we come together. E nou, nou travay avek tou sa bann dimoun koumsa. Nou travay avek the lost, nou travay avek tou. Nou pa travay zis avek bann dimoun ki'n deza konn Lesenyer. Nou, nou misyon i plis letan ou gete pour bann dimoun ki pa ankor konn Lesenyer, pour bann dimoun ki vreman out there, ki pe viv en lavi ki dezespere. So nou anmenn lespwar atraver Zezi. Pandan sa seremoni, ti annan lapriyer pour demann benediksyon lo travay ki Virtuous Women Seychelles i annan pour fer pour ed bann madanm. Prezidan Wavel Ramkalawan ti remersye Paster Linda e son lekip pour pran sa linisyativ. Lo son kote, Sef Egzekitif lasosyete sivil Alvin Lawrence pe demann lezot lasosyasyon pour fer resers lo defi ki lasosyete pe fer fas avek, en demann ki Prezidan Ramkalawan in fer dan en rankont avek lasosyete sivil. Nou bann NGOs, nou bezwen remind zot ki annan travay pour zot fer, pour zot fer en resers dan lasosyete, pour konpran byen bann keksoz, pour ki i vin en gran kontribisyon. E konman sa minister, sa lasosyasyon, zot travay se en resers imen, ki mannyer pour travay avek lezot, remet sak endividi debout, akoz ler sak endividi i retrouv sa gou pour viv, nou benediksyon partaze i vin plis e i pli bon pour nou pei. Virtuous Women Seychelles ti kree an 2018 e i annan en santenn manm aktif lokal, en senkantenn manm aletranze e 5000 dimoun ki pe swiv sa group lo Facebook. Virtuous Women Seychelles i osi fer sesyon devosyon dan group WhatsApp. Mersi pour ki'n swiv Nouvel e bonswar.